ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯈꯧꯂꯥꯡ ꯄꯥꯝꯖ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯦ ꯑꯣꯏꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯅꯤ ꯅꯪꯇꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯈꯤꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯞꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗꯣ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯎꯔꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯥꯌꯔ ꯕ꯭ꯔꯤꯒꯦꯗꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯊꯠꯂꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯐꯤ ꯌꯣꯟꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯖꯥ ꯄꯦꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯥꯡꯂꯦꯗꯅ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕꯅꯦ ꯂꯣꯌꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯣꯌꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯅꯤ ꯇꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤꯁꯨ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯅꯝꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀꯣꯜꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯣꯜꯒꯁꯦ ꯁꯨꯡꯇꯧ ꯇꯧꯔꯛꯇꯕꯅꯦꯕ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯟꯕ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯃꯝꯕ ꯇꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯅꯝꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟꯁꯦ ꯃꯉꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯄꯥꯝꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯅꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯅꯕ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯈꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯥꯟꯕ ꯇꯞꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯧ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯍꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛꯏꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯅꯪꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯣ ꯐꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯇꯞꯅ ꯃꯝꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯐꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯗ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯪꯊꯍꯜꯂꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯪꯊꯔꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯝꯕ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯇꯣꯛꯂꯒꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯄꯥꯝꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯃꯝꯕ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯀꯞꯀꯅꯣ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯀꯞꯂꯒ ꯑꯩ ꯀꯞꯇꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯄꯨꯡꯄꯪ ꯄꯪꯊꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯀꯥꯏꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯌꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯊꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯁꯣꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯂꯩꯈꯤꯁꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯍꯤꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯣꯌꯥ ꯇꯅꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯇꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯅꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯅꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯅꯤ ꯇꯅꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯗꯗꯥ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯣꯌꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯂꯅꯤꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪꯗꯤ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯉꯨ ꯇꯅꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯤꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯆꯪꯂꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯎꯔꯦ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯞꯄ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯇꯠꯂꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯅꯞꯄ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯎꯒꯤ ꯀꯤꯠꯅꯤ ꯄꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯗꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯍꯤꯌꯥꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯃꯤꯠ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯨꯛꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯔꯛꯂꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠ ꯅꯤꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯏ
Lechel kokchaubi kakre mabu namthak tawre haiba ma khanglakle yamna sauna makhongdo imunglomda thangduna changsilai aduga thongjil aduda leplaga chintiba aibu lungnam tawduna phana bhotnaba nupiduga hiyaiga pulap yenglai hiyai lechel leplambadudha khangna nangdi sida kidobulaiba Lechel mapira chelakle nangi lamchat ai ngasidi khangle nangi phone da yawbu nupising adudagi ama natra aduga nangna aigi nauda kidney piba muksaramlini ne nangdi lawnam haibani ai nangga luhongba pamdre toklase luhongba hiyai mano oina sawgalaklaga karino aina nangga mathokramna luhongningani matam kuina nupa amaga luluraba nangbu lesabini haikidoribro Lechel sangsilaklaga hiyagi mamai aduda khupaktuna thazili nangi aduktu kachaba wakal nangse aidi chamchamsaba yamna phaba nupa moina khallubani adubu nangdi ai migil khakchaba pamde Lechel pendana lawrai nangdi ibu nuksiba natiye lawnambane aina nuksijaba nangna adumak tachindagi haiba ngamba adubu aina matam kuinadagi mirabiduna lakpa madi aibu duki matik ikai khumnaye aibu thengkhang kaya adudagi kalliba mido nangna lamoi haiba ai khange yai sauna nate ai natiye nangki dogi habano nangga luhongane se ai mangda phawba khallude chalo yam yengningde yumsida amuk hana lakano khangaba Lechel mapi ado sasatei thoi aduga gamgam thokre yamna nungsijarubani nupa adubu hojikte magi nungsiba aduna chaina ulakleduna Lechel mahaki thamoibu hena kafallare ngasidi dukando hanglamde gulmohor makhong aduda famlaga thamoi sukna hegi kablai nangi longnambane aigi thamoi asida chakliba mai chagase kanana bu khanglamgani wasa batabani nangbu nuksirubana natraga mai chakse koknaba aibu sijakrasira thamoi sengna di nuksirubani ko nangse aina Nong masu tabli kheklakle Lechel mathakta non khalaga atiya nang su kaplabra aigi thamoi se kanana themchin gadawriba ai ningje ai sikrage higik jinglaga yamna wana kaple mabu soklabada kanani yengtuna leiba ngamgani nong masu kan khalakle adubu masada thenglamba nonglik ado masada thenglaktaba dudade mathakta non khalai mabu satin amana khanbiduna leiramle satin adubu pairiba misakto yenglakpada nongna chotna mabu yenglambado ubada Lechel fukhawgalaklaga khangkong konsilaga kaplakle nganba makutta pairamba satin ado makhada takre masu tapna Lechel bu konbirai Lechel kaplaga yeknaba nangne aigi yeknaba thamoi sida magi mami taarabasu yeknaba nangi mami de muthatpa ngamloi magi mami ifamdagi mutlabasu nangi mami de muthalloye magi mami na mutkibada thamoi da karisu chaina pide aduna yeknaba nang chatkino nangi mami mutkradi punsi se naitom le laurani ngan batapna macha se kidorage nangi mamma da hayoba mamba ai nangi macha ni ko ai kanagi su macha oiningde nangsu pukchal pikliba kaigino kaigina famdagi ai bulapna thamlibano miya mangda kaigi lotlibano ahayo mipum khuding makta hayo nang naigi khudang se paiduna purubani pubasu pukhini haina hayo ngan bagyan amamamle nupi magi matawdo Lechel okhongna kaplaga ai lale mamma ai tasengna lale ai nangi na famda tasengna lale mane pukchal pikpi aina ne nakhoigi farm adusu tumna manghalibado mane nangbu sokhankiba mayam ado pukchal pikpi aina ne aina
Nganba kulamba ado tapna thadokre. Lechil nganbabu yenglaga pakhatna. Mamba, nangsu aibu thadoklage haira. Aibu thadokano. Ai yam laleba. Aibu ngakpiyo. Nganba mana taba sukngam ngamlaroidaba wahi aduni hairaglibado nganba tapna. Lechil pakhatpa ado henjilakle. Kaino mamba, nang nengonda lechil kaurise. Ai machane, nangi machane. Nganba yam warong ni yenglaga. Nangbu thamoisingna nungsirubagi mahini. Ai nangasi nafamdagi tariba wahisingse. Aigi imana, pabungna, chakiba michaksingdo. Nangdi thamoisodoki matikanbi sayon bibi uramlaba. Nate, aina kaigi fattaba oibano haibagi warisu leye. Makhatana, ai nangi natawda, nangi wangangda pangthararoi. Nganba mahaksu mamito pirangtana thumatle. Thamoi masu niknik laure. Awabana kupsilaba hakchangom loina pathare. Hainingdre makhulsu khajikni e. Nangdi malim masida aigi loinambi oibada matik chadaba napini. Nangdi aigi minay oiba phawba matik charoi. Suknagi nangna ibu sokalamba oirabadi aina nangidamakta adum lepkani. Adubo ipa ipu na manghanda senajarakpa. Pabungna thawaimakni khanna semgacharakpa. Pumnamak adubo nangmakna manghanbasidi tasengna ai ngakpiba ngamgadaba mandi. Adudi nangaibo. Makhatana wangang mangamda pankre nupido. Nganba makhata tariba satinado tamna khunkaladuna. Tamoina khoidaba wakhalna yazabo iramli. Nahabdi mahubu bilin namomni. Nangi mahuna imungse tumjingai. Nangbu lapna tankiba tabani. Lechil tapna mahubu bilinda mahusatlabadi adumak leminaba yabani. Lechil na haizaba ado dada tuminna makhong thangduna chatkre. Yamna lapna nupi mahakdi nonglak aduda kaptuna adumang famthakre. Laimayda makhulsuni e. Hairamo, aibu nungsi haiduna mukasu. Nangbusu aina nungsi haiduna khumgidada. Nganba garido thofam khangda kadumda chatlibano khangda kuithau thauduna lae. Garido nakanda khamlaga kumtharaktuna. Macha, nang yaudrabadi ahingba ngamloi. Adubo nangi mahuna imung ase mangjingai. Mahupu binahakpo naktagi lapna talabani. Lechil mahaki thamoi lakagi nungsi uksanda mamang thagalagliba nungsiba. Masamak na tuklage yawningdre hairagle kamdogani. Karam tukning halamgani nupi mahakna maithire loina supnagi nganbaga mamaganatana. Nganbasu mayumda hankre. Lechil su khongthang ado yamna wana thangduna mayum maikay panglakle. Hek mayum yorakpaga leiramba poche laktana langi. Barton sing ado loina mapanda puthoraglaga kerosin hejulaga maithai. Nganthoi memcha prap jenthoraglaga. Hai, karino tawribado? Nganthoina. Thoibi, kaino nangna tawriduba? Barton chatpa yaraglaba matamsida. Kanagi luhongba, kanagi barton no. Yumsida luhonggadaba misu yaudana. Memcha chairi. Kaino ha, karino ba? Masiday sida numit mari mangani manglure. Adugadi nangga hainabadusu tokpa tare. Aduga hojikna hiyaido amuk pamlaktribra haiba. Pamdi, ai kanamata pamdi. Aina numit humni marini mangluribadudi maganate nganbagane. Nganthoiga memchaga ngakna. Kaino hairibaduba? Asengbani, dahiyaidi nupi mayam amaga punba oktaba nupani. Ai maga luhongba pamdi. Nauda kini piriba midusu manate. Ai busumnabani. Imit si mangnuraknabani. Mani sticker mayam amanaptuna semambado. Atuga nupi amagasu. Thui! Nganthoi kitni ki matang dumadi tasingna khangdabani. Adubu tapna manaw nupidi yenglaga haire. Thoibi, nangbu ahanba kalakiba misak adusu ngahanbani. Jena lusinbani. Lechil mamit lauthoraklaga. Ha? Mana? Nganbabu nagsiba sumhen kalakli. Mafamda mana nagsiraklaba matamsidadi magidamak nupamahakna lipiramdre. Memchana.
moina mi usitaba yaba nate aina dumne thina nganguge khangloidraba moi ngantoina pabungna khangladi kari hairakani ai mathai yam sare lechil maya ka ki tawrakpaga thoiba maithongdo yamna sukthaduna jenglae amuksu masado yamna yanglabagum thoibana macha phanadum phare khalle pade ngan bhoigi mamaga thingne nangbu imo oige hairakpado pamdre toklase hairakle Leramba humdu kokchaubi fatkakre memchana kaino takpiri bawasibo moi babong somdasu nachagi luhongba kairaba kansida thoiba yam ngakna kari kamaina ho hiyai do manan nachase pamje namin humni marini mangluraba mi pamje hairakliye hiyai dusu kaya mathong chadraba male thoiba yam sauna kari Mangbana mana puraga mangluraga siya mi usitaba madugi nupado aina mathong chadaban haikiba natro yam pam khoba noi yam pam khoba lechul tapna babong ai maga mangluba nati ai de dangan baga lotlubani thoiba matha sana makhada famthakre kaino ai khoina hujik tawdori base karamba maikei da khungthang ase thanggadori bano ngantoina ai hiyai da chatluge thina sungangi khangniba man hekta hinjin mayaba nati nganbudu suni karigi amu khungthang handoklibano mana chinbiuraga nache leiri aina soidana loina singani ngantoyam sauna gamgam jatkre lechil sutana ke memchana ai dine karam thoklagadaba thoibana is ai so haraune hekya thoklureda somda nga thoi lakpana yaure sauna ine hiyai yam thuna thoklo aina noigi michangda changluri basidi masi thokna batare ne tombi ke hiyai ga thoklae tombina kaidore bema kaidore nate nacha nupa sina khalise kaino mana dori base karino haiwanida ichana kaidoram lagi hairisibo lohongam dai sida mana nupi kya ga loina bado ekoi khangde siro is Noigi na nang nupi duna atopa nupaga manglubadudi ekhoi khangde he nganthoi sauna hey nachana matam kuina ekhoi bu uchai duna lakpa namma na chasidi ladis killer ni dana adugi naram chatuna ne nangisu nawa duna atomi nupi ama thikribado hai ni hairi khangda banganthoi ni hiya yam sauna kumtharaklaga nupi ni haibagi ikai khumnaba amata yauda thajilagle sala noina tumaina hekta haibiya ba imungla Lechul su fatpa silaglaga hiyai buthare khangbra nang nupi da khuthaba adusu aigi cheda hiyai yam sauna nakhoi mafam sidagi yam thuna chatkro nupa chopa nupa mu phangladi khanna hodari bado khanaroi phangloi khangaba to e khidosige lohongba to e aduga tazo nang busu aina kidorpa ngami haibado nang nami to thitna yengo Hairam naga nganthoi ki makhuching duna chatpa hore hiyaina namma hingchabi dugi machani habada chapsai ne nganthoi pa khalagle lechul fat on thorak laga sachang sinke aduga hiyai bu makhong aduna khwaidagi maru oiba mafam aduda kausile khambra namma hingchabi kaina mi usitaba hiyai yam sauna la howi aina ki dorka habado no yengo ani du lakle somdu upai leita memchaga thoibagidi nganbo hoida haijo budget kre pumnamak ase machabu nuksi bagini machabu nuksi de karamna haigani thoiba tapna kawi yum sibu mi leibro rina lupa mapanda thoklae rina yam sauna kaino lakpiri sibo ai khoingi iralithum manghan biya ba manghan bikre aduga amuk siyum masida lakli thoiba tapna ichado Atomgi changan baga matam kuina lotlurabana anise punsile punsem hallase nakhoi dadi kanana hairiba ichaga na sagalotpane haibadi ichamak na hairakpani thajabidragana nacha nupada muktangbiyu o ichana soktana hospital da numit ni muk leiraga memcha tapna asengbane ichana ikhoida oidaba ngangloye aikhoidi pamdre Mama phamasida laklaga nungai ni khalibra memcha makha ta dringai nganthoi kadom dagi no fatpai silak laga hey
Nachanapa poina wasangangbudu tawrakano. Adugane aikoina nupi ngakta poina milsitabasu yaroi. Nachanupa aduna inabu phabiraga lawroidi kaino ha. Loya huidasu tai adubu tanudi hayenggidamak kaikai leiruni haiduna harauna chatke. Loya gisu khanduna firo leiba. Rinana, hai, kaino nang nanganglido ha. Noise nupa yam pambro. Nganthoi yam sauna. Oh, mi se phakai phabiruraga adumaina ngangboire. Aidi khangludedana. Nangsu nawaduda namlei leirpo iramni. Nganba taba ngamlaktraduna. Nganthoi, kaino nang ngasaidagi ngangido. Nganthoi nganbudo onsilaklaga. Nangdi aphaba mi natro. Adudi karigi na chinthiri namada. Inabu noina changa thadgi khallido yaroi. Rinana, ichagi mau khanba loire, chatpiro. Hey, yumse tumhaluro ha, inabu noina usitaba. Leichul de get wangmada leptuna kaplaga leire nganba sauna. Yam pamlaba natro ise. Phare, ai yare. Ngasi makhonglasi. Adugi matung aina tawrpa khudingmakta noi wa mata nganglakpa yaroi. Yauroktro hojum hongani kadaino. Laktradi phare. Hayengmak mafamsida poro. Aigi nupi oina aina loksingani. Aduga noina wa ngangba yaroi haisini. Sida wari khanaba loi anbiro. Makhoi uhumdo yam sauna wa ngangda thoglakle Rinana. Ibungo karigi yaroribano. Ima adum yengo. Mahabo ina karamno utke haiba. Leiso ngahanbanidana. Kari amuk tawrakpa tari. Lechulbuda singnamak laudoribra. Mabu utkadoribra. Natragana lechulna kari tawrakpa. Loidri magisto laman khumningbagi mechak. Nupa mahakna ngayhaktangi uina kauhanbani. Nangsinglakini adumak kauba leita. Muknarakadoribra natraga mari chitlakadoribra yengba tari wari ado.